नोंमई पुरक्पा आर्मीगा मैरा पाइबीसिंगा नंबोल हैनौबोक्तगी हौरगा मफम खरदा कन्ना मुक्नख्रे ngarang nongthil pung mari rom tarakpadagi hauraduna pung khara chupna nongmai purakpa army ge kalam amagi personnel singa masing yamlaba nambol maike gi maira paibi singa akan bamong da muknakre thaudok thokpham dagi phangba pauna haibada kadai dagi lakpano hanglubada chenkhum manadana amungna leima khongdagi lakpani haiba aduga amungna imphal airport dagi lakpani haiba army personnel singa du olive green machugi maruti gypsy registration number khangauba ma yauna truck ahum da lakhibani haire army gi kalam ase lakpa ubadagi ahanbada nambol ps ki manung chaliba hainobok ki mafam amada nupi mi yamna thatki amasung kalam asigi gari mari gi manung da truck ani dana damburna khumjin khwachin ba kari su tawdana ihang hangna laklaga ahum suba truck amadana damburna kopsilaga mathakta thauri na chingbana amung laksin duna purakliba du karino hangkhibane masida army personnel sing aduna achumba paukhum pibagi mahutta kamung maning amasung maning thangba chingina mamang wairamna leiba garden amada hangba makhoigi kem tamna nampuda chanana bohona rakhibani haire loinana damburna kupsilaga thaurina mathakta laksin batrak adu yauna khulai thuna sangsin khibadagi nupi miyamna leimram gi ground manakta leiba state force kangbu da pau pibaga loinana mafam adu tamna gari sing adu ge khongul liduna nambol maike gi oiba leimram irengbam nambol kongkham khajiri amasung awangjiri leima pokpamna chingbadagi masing yamlaba nupi sing thomjilaktuna tanakhe aduga leimram kangjeibungda amukhanna thatkhe loinana nambol police tagi pau pibadage police station asigi officer yauna personnel sing laklaga damburna kupsinduna thauri laksilaga purakhiba potchai sing adu karino haiduna hangdoktuna yenglubada nongmai amasung maru sing oiramkhe aduga masigi mathakta chana thangnaba polam sing hapsinduna khanjinba oiramkhi haire adumoinamak army kalam adugi officer yauna personnel sing aduna makhoigi kemta anoba personnel sing hengalakpadage ahenba nongmai sing purakpani haiduna sikhang khangbadagi makhoigi kem tamnas alhankhi haide thaudok asibu hakthengna hoba khunja amana phongdorakpada central security force ki post amada ahenba personnel sing hengalakle haidabasu makhoi lakpa matamda masa masada isu toba service weapon singa loinana lakpham thokpane madudi nataduna anoba personnel sing hengalakle haiduna yamlaba nongmai sing khakta tongana purakpagi thabak asi taunade hairakhe loinana sectionna kupsin punsinduna purakhiba yamlaba nongmai sing adu kuki militant singda pinanaba soidana oiramgani haibage chingnaba poi hairakhe